Selamat pagi, jumpa lagi di channel saya. Pagi ini saya akan unboxing sebuah kiriman alat bor mesin bor merek KenMaster 008 K008. Nanti coba kita buka unboxing. Apakah benar seperti yang di dalam deskripsi penjualan? Saya beli dari Tokopedia. Oke, kita coba. Ini alatnya sampai, masih terbungkus rapi. Saya beli di toko warung listrik. Harganya relatif murah dibandingkan dengan harga dari officialnya. Nah, lumayan bersih. Namun kita coba cek apakah ini seperti yang ada di dalam deskripsi, bahwa ini garansi dan sesuai dengan apa yang dikatakan. Oke, kita coba buka. Oh ya, ini mereknya KenMaster. Ini saya order cukup cepat. Order 1 hari, pengiriman 1 hari sudah sampai, karena lokasinya tidak terlalu jauh. Rumah saya ada di Bekasi, sementara penjualnya ada di Jakarta Utara. KenMaster KM008 impact drilling 13 mm, terbungkus rapi. Kita coba cek kelengkapannya. mm kecepatan atau speednya 0 sampai 3000 rpm, wattnya 600 watt dan bekerja pada watt 220 sampai 50, 220 volt sampai 50 per 60 Hz. Boxnya cukup unik, dia bukan dari plastik keras tapi ini plastik lembut. Ini cukup unik, bagus. Kelengkapannya seperti ini. Ini ada mata bor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mungkin pada jatuh harusnya. Mungkin ini di sini.
baterai cadangan. Sebagai pengukur kedalaman, pada saat kita membor tertempel di sini, lalu kita bor dan dia akan berhenti pada titik dimana pengukuran yang kita sudah tentukan. Ini adalah handle-nya bisa kita masukkan di sini. Handle-nya ada di sini. Nanti kita coba. Lain-lainnya ada alat ini sebagai kunci untuk mengencangkan. Sepertinya cukup komplit. Terima kasih, tapi kita akan coba apakah alat ini berfungsi dengan baik. Sebentar, kita akan cek. Saya tidak melihat adanya kartu garansi. Apakah ini kartu garansi? Jadi kalau ada apa-apa bagaimana saya klaim? Saya belum tahu. Nanti saya tanyakan kepada penjualnya. Sebelumnya, namun sekali lagi saya akan tanya garansinya. Yang saya tahu 1 tahun dari KineMaster, mungkin dari garansi distributor atau garansi apa sih kurang tahu, tapi yang pasti kartu garansi tidak ada. So far alat baik.